Dostlar, assalamu alaikum. Hurmatlı YouTube öğretmenler. Hurmatlı mekendeshler, mına qarni qarangizlar, qarni. Bozorni ko'rdingizlar mi? Biz Soquluq mal bozorindamiz. Bugun hafta kunida jakshanba 21 dekabr 2025-yil Chebulsi Soquluq rayoni Soquluq mal bozorindamiz. Har doim Xudoylar. Bizde onda olup qar jağıp atadi. Gördünüzler mi? Sizlerge ikinci çıkarılışta жылқылар тартып көргөзөм. Биринчиде койлор тарттым. Комментарий жазып, чөптү, уйду тартып, каналга кирип, бир четтен карасаңыздар болот достор. Мен Ош Баткенге кеттим, машиналардын номерин көргөзүп кетейин мына. Көрдүңүздөр? Сиздер лайкты басып колдоп туруңуздар. Комментарий берип кетейин ба? Айтыңыз. Ошко чейин канчадан келет бир уй? Мисалы, мына уйларчы. No'zlar 5.000 ming. 5.000. Batkenge çeyin. Batkenge çeyin 9.000. Batkenge çeyin 9.000 deydi. Sırna gördünüzler mi? Jallı oturgan жылқы var. Jallı oturgan 5.000. Bir de ya. Koylar. Koylar 1000'den. Koylar 1000'den. 700'den başlar 1000'ge çeyin. 700'den 1000'ge çeyin deydi. Sen birinde çalıyorsun. 500, 800, 22 bölümler çeker. 700, 78, 22 bölümler çeker. Ya teke kança oldu? 45 bin kaldı. 45 bin. Güzel, жылқылар тартып көргөзөбүз. Рекламалык кызматтын номери меники 777 84 96 48. Сынактан баштадык. Тойго тайды жетеле барганга, тойлорго сое турган. Ондогон бир четтен көргөзөбүз. Көрдүңүздөрбү? Мына қар жауып атат. Мына түйе барал эми. Мына жерден рабочий аттардан тарталычы, одан башталычы. Ya şef, kanca suraysiz buğa? 140 bin. Rабочий, ha? Kunan, 2 yaş. 140 bin so'm. Tak, sen kanca suraysiz jigit? Ya, satmaysın mı? Бұл сатылбайды екен достар. Ақысы 140 рабочий. О тайды сұрайыншы. 60 мың сұрайсыз ба? 60 мың. Еркек екен бұл, а? 60 мың. Бұл байланып тұрғандар кім екен? Бұлар қанша? Бұлар 100. Бұлар палтарашқа бар. Палтарашқалар достар. Еркектер бі? Ұрғачылар. Сойғанға жарайды ма? Мощный екен. Семіз. Бұлардың номерін қалтырасыз ба? Қанша олыда кісілер? 100-ліктердің. 700, 0700 12, 12 14, 17. 14-17. Ондоғын тайлар екен. Ақсақал қанша сұрайсыз ба? 160? 160. Еркек, а? Ұрғачы? Ұрғачы ба? Байтақ. Туйлектен бұланда. Қаш туй? Қаш туй? Kaçkan deytin ha. 100 kança dediniz? 160. Tak, bunusuça? Bunus kança? Bu 120. Paltaraşka kal? 2 yaş. Bu boğaz eken. Semiz desem boğaz eken bunlar. Bunların nomerini kaltırınız ha. Telefon nomeri. Aytınız. 0500 54 03 34. Mına. Çalı öresler, suray öresler dostlar. Bunlar kançadan ekenen erkek. Kançadan şaf? Ұрғач 50. Bu kiçinesi urgaç 50 min. Kaç olmuca? 70 erkek. Erkek 70. Bu bir yaş erkek. Былтырғы. Былтырkı. Bu bıyılkı. Bir yıl razıysan gördünüzler mi onday? 90 kemi var ha. Bu erkek qanday urgaç ekan. 90 bin kemi var. Bazar alamı degen. Yaxşı. Bak bulardı suradık. O yaşlı surayıç. Qancha ekan baykal? 55. Hazır. Ya. 55 bin. Kemi var ekan bunda. Erkek ekan ha. Bu qancha aylık hem? Mayıs.
Жазға 1 жаш болды. Майский екен. Киелі. Siz qancha so'raysiz, şef? 75 ming. Normaldan ko'rgazayım. 75. Gördünüzler mi? Siz qancha so'raysiz, şef? 55. 50. Urg'ochi erkak? Erkek ekan. Onda olgan. Tak, bu yoqqa qarab yuraylik biz. Tüyt qancha so'raysiz bu? 55. Erkek mi? Erkek. Bu 55 erkek. Bunisicha? 75. Vallahi erkek. Bir yaşqa cheyingilar ekan. Tak, bu yoqdan so'raymiz. Qancha ekan bu aka? 65'ten de oturmuyor. Sizniki bular? 65'ten. Yaşları qanday bunun? Yaşları 1 yaştan ötüyor. 1 yaştan o'tganlar. Erkeklar ha? Bak dostlar. Onысы bunday. Hozirda жылқылар көп, hazır. Jamboshlar, to'shlar qashqa ekan bular. Ko'rdingizlar? Onысы артқы qashqasi var. Vardın aytılgan badan kemi var da. Nomer qoldirasizmi? Aytыңыз. 0709 59 19 72. Mana dostlar çalasızlar. Bugün boşa көп mal. Жылқыларды қараңыздар. O taylardan сұрайыншы. Bayka qancha ekan bu qulun? Yaşı. 40 ming. Erkek urg'ochi? Urg'ochi 40 ming deydi. Ulcha qashqa? 90. 1 yaş bu. Mart'ta 1 yaş bu. Bul da erkek. Köteng urg'ochi ekan ha? Buna ekan. Bularcha? Bardın neyisi yok. Buna ekan. Ko'rdingizlar mi? Onda olgan жылқылар. Tay, qunan, qulun. Yoqda bosib olmaydi bu yoqqa. Onu qarangizlar. Bolot olib qolgan. Плюсовой погода, qor javob. Bu aka kimniki bu taylar, qulunlar? Qancha? 50 dan deydi. Bular 50 dan ekan. Bu qancha so'raysizlar? Bularning neyisi yo'q. Даже quloq salmaydi. Ушундай бағалар базардың içine kira almadık. Bазардың içini gördünüzler mi? Bas almayasın demek ki. Öte көп. Aylanып kirip tartқан жоқпыз. Жет-жетіне тартып көріп отырмыз. Видеоны аяқтаймыз.